Go, mga ka-playa, ikaw nga. Hello, kapayan. Nap tayo fish. Kapayaki. Oh, huli tayo fish. Kapayaki. Ha? No, kay. No. Aking fish yan. Aking fish yan. Hey, damos. Aking fish yan. Aking. Mga ka-playa, damos, ang huli natin. Vamos. Isang piraso. Pasos. Ayan. Aking to. Huwag na dyan, Tinik Bertie. yan. Tinik yan, tinik. Tinik. Baon. Akin to, akin. Akin yan. Baong, mga ka-playa. Uy, Tinik yan, tinik. tinik yan. Tinik yan. Tinik. Pisukat mo. Ayan, kay. Nangkay. Akin fish yan. Dito. Tinik yan. Wag tre, wag. Mawala. Talakitok. Eh, kinain na. Buhay pa rin. Oh, kain no. Kain na ah. Fish yan. Kain. Patay. Ito na, mga ka-playa. Ayaw. Naglayan. Dugyan doyo. Ito pa, meron pa. Maliit. Sa Aking nana. Akin. namiya sa iyo. Bibi yan, bibi. Aking nana. Tinik ka. Kay. Dalawa. Akin to ha. Akin. Oh, dalawa. Oh, dalawa. Dini. So, Talakitok. akin to ha. Talakitok na maliit. Ikaw nga, Trey. Akin to ha. Sa iyo yan, ha. Okay. Akin to ha. Akin. Ako Oh, na, dalawa. James. Ako na, James. No. No. Oh, what's that? Hindi Banak. banat. Hindi banat yan. Banak yan. Banat. Banak yan. Nalaglag ikaw. O, banat. Banak yan. Akin to ha. Banak. Akin to. Banak. Banak, banak. Uy, putol na ang buntot. Uy, give sa Trey. Kay, si Trey. Uy, shout out ikaw sa camera. Hello. Hello. Salamat tayo. Alam ka tayo. So, Fish. Yeah. Oh, ito, talakitok. Dami talakitok. Ako na, James, para makita sa... Dead. Dead, oh, dead na. Yung No ano yan. head. Oh, no head na, oh. Ay, yung kain ng pusit sa Kain na ng Kan. pusit. Oh, Kaya pala nandun siya oh, kanina. talakitok. Kan pisan. Hindi. Ha? Wala. Ito. Kain ng fish. Oh. Akin to ha. Akin. Uy, lumasa. Bibiyan ako. Try ako, try. Try ako ha. Try ikaw, Ano ah. pa? Ano pa, video ka. Tinik yan, tinik. May lumasa ko. Gatalong. Ay, nalaglag. Yag, Kakapit niya lang eh. yag, yag. Yag, Lag. yag. Durog Yag, yag. Nalaglag ang crab. Tinik yan, tinik. Sunod-sunod. Okay. James, Banak. ano? Akyat. Akyat. Ano po? Jellyfish. Oh. No fish. Rambo na? Jellyfish. Demi. Oh, Malapit na dami. rin tayo. Tusok yan, tusok. Uy, sinaulan. Dimi dat. Dimi. No na. Oh, suhos. Tinik yan, tinik. Manitis. Manitis. Laki. Akin to ha. Akin to. Akin yan. Ito? Akin yan. Tinik yan, tinik. Tinik. Lumasa. Uy, sayang. Sayang. Sa ano? Sayang. Uy! Oh, Ito ka, James. May ano. Dito na kami lahat sa gilid eh. Bila ka. Yakas si Ayon, yakas. Lakas, ano? Ang dambing. Di. kaliit.
Sayang to, sayang fish yan. Sayang yung crab. Akin to ha. Laking crab yun ay. Oo. Baba. Baba. Bilis. Oh. Akin to, akin. Ah. Akin, Ah. akin to.